Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba. Bugün Dyson V10 modelinin motor ve gövde değişiminde kullanacağımız adımları detaylandıracağız. İlk olarak, gerekli aletleri hazırlayalım. Bir tornavida seti, bir yedek motor, bir temizleme fırçası ve bazı temizlik bezleri edinmemiz gerekiyor. Bu aletler, sürecin her aşamasında işimizi kolaylaştıracak. İlk adım olarak, Dyson V10'un alt kısmındaki vidaları sökeceğiz. Tornavidamızla dikkatlice vidaları çıkarın ve bunları kaybetmemek için bir yere koyun. Vidaları söktükten sonra, gövdeyi nazikçe açın. Burada dikkatli olmak önemli, eğer fazla güç uygularsanız, parçaları zarar verebilirsiniz. Gövdeyi açtıktan sonra, motorun bağlantılarını kontrol edin. Motorun düzgün bir şekilde çalışması için bağlantılarının sağlam olduğundan emin olmalıyız. Eğer burada bir sorun olduğunu düşünüyorsanız, zorunluluk olmadan profesyonel teşhis hizmetimizi kullanabilirsiniz. Şimdi, motoru yerinden çıkarmaya geçelim. Motorun etrafındaki vidaları çıkarın ve motoru nazikçe çekin. Bu aşamada, eski motorun yerinde toz ve kir birikmiş olabileceğinden, temizleme fırçası ile iç kısmı temizlemeyi unutmayın. Temizlik, yeni motorun daha uzun ömürlü olmasını sağlayacak. Yeni motoru yerleştirmeden önce, önceki bağlantıları kontrol ettik. Eğer her şey yolundaysa, yeni motoru dikkatlice yerleştiriyoruz. Vidaları yerine takmayı unutmayın. Bu adımda, tamamen yerleştirdiğinizden emin olun, aksi takdirde, motor düzgün çalışmayabilir. Motoru yerleştirdikten sonra, gövdeyi kapatacağımız zamanı geldi. Gövdeyi dikkatlice kapatın ve alt kısmındaki vidaları tekrar sıkın. Her şeyin yerinde olduğundan emin olun. Tüm bu süreçte, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, eğer bunu zor buluyorsanız, bu hizmetten faydalanabilirsiniz. Son olarak, Dyson V10'unuzu test edin. Herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, tamir öncesi fiyat teklifi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu şekilde, her şeyi doğru yaptığınızı göreceksiniz. Artık Dyson V10'unuz yeni motoru ile çalışmaya hazır. İşte bu kadar basit. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.